This is my house. You're welcome, yeah? You're welcome. Yeah. Let's enter. Let's enter inside. Let's enter. I don't understand. This is, you don't like the house. See, let me tell you, I'll build bigger house that is bigger than this one. That time, we have pikin. Then they will have this thing. Let's enter inside. No, it's me is enter inside, you stay outside. Or is you stay outside, me is enter inside. Continue. Hey, how I go enter inside, you go dey outside, or you go? I don't understand. You no be your bride price I go pay na na na. It's not going inside. I stay outside. You is go inside. Ah, stop that thing that you are doing. Leave me. Ah, sorry o, sorry o. People wey marry new, no be high. See, let me tell you now, na honeymoon we suppose dey do. You dey do this thing. No, no, no. It's not. It's not my mom tell me. My mommy say it's me enter inside. You stay outside. If you enter inside, it's me you spoil me. Me spoil you? Yes. Wetin husband and wife go dey do inside? You say I go spoil you? No, you do me something, I spoil me. Will you keep quiet? Leave that. Let's get enter inside. I know you are joking. Leave all this. Eh, it's leave me. You stay outside. It's me enter inside. Ah. No! Oh! Come on now. Where is he disturbing me? Stop disturbing me. I be your husband though. Shey you know? Eh, eh. It's you stay outside. It's you stay outside. It's not you enter inside. It's me. That's I marry you to stay outside while you stay inside. Yes. Or me stay inside. Wait, okay. If you enter inside, what you gonna do inside? If you enter inside, I sleep. That's I marry you to come sleep. You stop disturbing me. Don't worry, enter inside. Like, ah, don't worry. Then you don't follow me. I enter inside. You stay outside. You stay outside.